Testimoni anak-anak sembuh dari batuk tanpa konsumsi apapun. Terima kasih banyak Mbak. Saya coba cara ini. Alhamdulillah anak saya sudah sembuh batuknya. Sebelumnya udah berobat minum obat gak sembuh-sembuh. Makasih banyak Mbak. Sama-sama. Semoga bisa menginspirasi teman-teman di luar sana yang punya keluhan sama ya Bu ya. Oke, buat Anda ibu-ibu yang punya balita, punya anak-anak, batuk, pilek, demam, susah BAB, mencret, sering kejang, asma dan sebagainya, cukup gunakan irisan bawang merah, atau kalau yang di luar negeri boleh menggunakan bawang bombay. Jangan diiris melintang, tapi diiris lurus. Tempelkan di telapak kaki keduanya dan dibiarkan selama semalaman. Atau cek VT yang Mbak sematkan di TikTok.